ich veur levere, mer 't is gelök, hè. 't Is gelök. Normaal, hè? Mer höb geer ouch ein verblijfsvergunning? Veer waal. Mer zie zien illegaal, dus mós se neet opnumme, want zie zien illegaal. Mer det weite ze zelf nog neet, sorry. Weite ze nog neet? Ich wil hei blieve woene, jóng. Ich wil hei blieve woene. Ich wil hei blieve woene. Gaon iers ein inburgeringscursus doon, hè? Höbbe v'r gehad. Höbbe v'r gehad. Ich maag bie de penthouse van meneer Hoes, maag ich blieve. Höb ich ein potskemerke gekrege. Jao. Potske? Wie? Jao, ich bön geine potsfiemel. Mer ich maag potse dao bie bove op 't daak. Tante Welle. Ich bön tante Wies en det is tante Gusta. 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 Wo zal Gusta zeen? Zölle v'r gewoon zègke, gaon v'r weer aan de gang, jóng. Neet vandaag. Hei zitte v'r, Wies. Wies en tante Wies, tante Wies. En tante Wewe. Tante? Wewe. Tante Wewe. Ich höb 'r waal nog gezeen, hè, jao. Heerlijk. Ech heerlijk. Doe hoofs niks te doon, hè? Toch?